rumah panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu bala mayuh ninga ke tampung cherita Empulu ba tusun ti ke 136. Kita udah ninga ke sida sebuat bendar amat deka nanggung lelabi nya ari perau laban deka ngelepas ke iya ba lubok ari ili penai sida dia. Taja pia sida sebuat tadi enda tetanggung ke lelabi nya taja sida iya mayuh bepegai ke kaki jari iya lalu nambah ke nya mega megai kapir iya. Anang ke ulih tanggung sida iya ku jerita engka mih enda meh lelabi nya. Nyau sama chengang sida iya berunding ke jalai. Kena nanggung lelabi nya lalu mai iya ngagai lubok ba kaki penai sida iya dia. Bendar sida betanya ka penemu ari pangan diri tang meh siku pen nadai meh sida bisi penemu ke nyengala menyana iya ke tau dikena sida nanggung lelabi nya. Siku merening siku, siku merening siku sida iya. Nyelai meda baka nya dia lansam lalu mansang ngagai batang kabang iya ke alai sida selalu duduk deh. Ku runding iya taja lelabi nya besai amat tang enti inya deh peribit ke sida iya tubuh ngemayuh nya enda patut ga lelabi nya enda terangkat di lebuh iya ditanggung sida iya. Nama utai ke bangat ngasuh iya nyuna begidu neh. Enda engkebut ditanggung sida iya tubuh ngemayuh nya. Semua sida ketuai baka Samperan, sida Ayum sama udah ngaku diri nadai penemu agi bekeni jalai da kena nanggung lelabi nya ngagai lubok kiye. Nya alai tenyu sama ngenung sida tadi baka burung munyi ku jaku orang da tau ngemata ka bungkung kayu labuh tenyu sama ngetu sida iya baka jelu kena lunju mata sangkuh. Siku merening siku, siku merening siku ga sida iya nya tadi. Ngicha ke bisi tudah anak penemu meh nya kini ke tau dek kena bekeni enggau lelabi nya. Bedau entu lama lansam ke duduk ba batang kabang tadi dia iya lalu bisi tedinga ke munyi orang bejaku numpil ba pending iya. Lansam, ku orang nya. Ti chara nya kita deka nanggung lelabi nya sigi enda ulih kita nya. Sehari hari tu enda meh kita ulih nanggung nya. Uji dik bejaku enggau ubau asuh ai nika ke rumah kin jampat ke. Asuh iya madah ke entua di tauka bini di empulu deh nyendiaka piring lima. Siti turun lima. Ngena piring nya baru iya ulih tanggung kita. Ukai nama iya lekat tauka berat ne tanggung kita laban iya udah buya meda kita bendar amat nyendiaka diri nyambut pengawa seduai empulu. Ketegal nya, dia iya minta beri di makai dulu sebedau ngelepas ke iya ke lubok kin. Nya alai sedia ke dek piring. Piring se sekali lima kena kita nanggung iya ke lubok kin lalu meri iya makai. Nya baru iya tanggung kita. Piring nya negi lalu buai ba lubok iya ke alai kita engkah iya adih. Jampat ke asam. Diatu meda aku bau. Pia ku jaku deh nya, ku jaku semak pending iya. Lansam sigi nemu tauka ngelala jaku nya. Endang nadai orang bukai sigi Bungai Nuing laban iya ke selalu bejaku enggau Lansam deh. Selalu bejaku enggau Nibong enggau Ubau. Nya alai jaku iya nya nyuh dikelala sida tiga nya. Aaa udah iya ninga jaku Bungai Nuing tadi dia Lansam lalu beguai guai madah ke Ubau. Ngasuh nikal ke rumah kin. Lalu madah ke empulu seduai indai iya enda tau enda enggau jampat nyendia ke piring siti turun lima. Anang beta betangguh agi. Pia ku iya madah. Tudah ubau pen lalu enda tangguh agi iya iya perlu belanda mansang ke rumah kin. Datai di rumah iya lalu ngiga lunggak seruai anak iya empulu. Orang madah ke seduai mindai nya di bilik din. Ubau perlu beguai-guai tama ke bilik. Nya meh empulu enggau indai iya naka iya. Nyut kenyit amat meda tudah ubau tadi nyau sesengah nyau kegesah seseput tama ke bilik. Ibu ibu wai empulu. Ku iya, nya baka kena ulih pansut ke jaku inya tadi. Nai apu, nama utai ga ubau? Nama utai ke ngasuh dek nyu sesengah baka ka luput deh? Nama utai deka dipadah ke dek? Pia ku Lunggak. Anang guai mayuh utai ditanya sedia ke piring sekali lima diatu. Ku Ngal Ansam ngasuh jampat. Pia ku tudah ubau agi seseput bejaku enggau empulu seduai indai iya. Ninga nya dia seduai mindai nya tadi lalu selalat ngiga rengka piring dikena nyendiaka piring sekali lima nya tadi. Ti nyau begau diri enggau sida ke indu indu ba bilik nya tadi sama besaup begiga ke rengka piring nya. Ukai nya mimit ke sida ke indu dia dah sama bela besaup enggau empulu seduai indai iya ngereja pengawa dalam bilik nya. Udah rengka piring nya tadi chukup sedia ayan ba tabak dia ubau lalu ngiga tuba ngambi ke ngadu ke piring nya. Iya lalu pansut keruai. Peda iya tudah tuba tu tadi benung begelut ngurang da tanju din. Sida ke agi da tanju din bala sida nya tadi deh. Agi bebela ke jelu tau betetak ke ikan iya ke ulih sida ium enggau bala iya nya tadi laban utai nya nyau datai dudi. Uba ulun arit nyadi tuba lu mai ke bilik nya meh tudah tuba tadi laban ke endang sigi mimit nadai meh nemu utai nya nya. Nai apu nama ti ga rubau nama utai bangat dipadah ke di beketu deh. Pia ku tuba eeh anak anak guai mayuh utai ditanya dulu raya ram jampat ka ke bilik ke entua. Pia ku ubau nya meh tudah tuba tu tadi ditarit ubau nya uhh ka lelekat kaki inya baka orang ke narit ti ngajat duai tau ka enggai ka enda ke nya nya tadi laban iya kena nemu nama ke bai ubau nya bangat nyu bansa nya ngangau ke ke bilik. Nyu berat gaya tuba nya tarit ubau datai seduai di bilik. Dia tuba meda siti tabak enda udah penuh laban rengka piring ba tengah-tengah bilik. Ubau lalu ngasuh tuba duduk. Duduk duduk iya duduk duduk dek adu ke dek piring siti turun lima diatu. Piring tu negi deka dibai ku ke pengai pin nemu dek ari asuh unggal lansam. Iya madah ke piring nya kena ngangkat ke labi ari perau lalu udah nya lepas ke ba lubok ba kaki penai kita kitai nya dia. Lelabi nya enda tau dibunuh ka Bungai Nuyang madah ke Lansam laban iya raja labi ba menu ba semua sungai ba menua kitai ditu. Ti enda ngena piring sigi enda ulih tanggung enda ulih lepas ke tauka enda ulih buai ke lubok kin. Pia ku bau. Bejaku enggau tuba nya tadi agi sengah-sengah tudah tuai. Nyenda munyi tudah tuba enggau semua sida ke ba bilik nya tadi ninga utai ke ditusi ubau nya. Lebih agi empulu seduai indai iya. Nama deh nadai pengelama meh tudah tuba ngadu ke piring nya tadi laban ne sigi orang apal miring. Udah nya ubau perlu begui-gui mai piring sekali lima nya tadi ke penai gin. Datai din lalu disuak ke iya ngagai Lansam. Udah nya dia Lansam nibung ubau ayum paran enggau sida ke tetuai ke agi bisi begempuru ba penai nya tadi lalu sama mansang ngagai lelabi nya ke agi enda kekebut dalam perau nya tadi. Datai dia Lansam lalu besampi sambil iya nyuaka piring nya ngagai lelabi. Nyadi ku Lansam, Nya deh Raja Labi. Aku nyurungka nuan piring tu dikena bala kami ke ditu minta ampun laban udah kasar amat enggau nuan. Nya alai kami mulaika nuan ngagai menua asal nuan baru ngena piring ngena ading tu. Nya alai aku minta dek nulung mandung ngiring ngembing kami lebuh kami ngereja pengawa beguna ke nuan. Pia ku Lansam besampi. Udah nya dia Lansam lalu mai sida iya narit perau nya ngagai lubok kin sebedau sida ngelepaska iya ba tengah-tengah lubok. Lansam lalu engkah piring nya ba mua labi nya. Meda piring nya dia iya lalu merangap nyawa iya lalu makai piring nya. Nya meh semua sida ke diata sama tegenung magang meda ulah lelabi nya ke makai piring nya tadi. Mayuh ku jerita piring nya dempa iya. Aaa sida serumah pan lalu nama nya sida ke dia tadi ba penai nya deh eh ke agi dia sida ke tetuai ke besai agi. Lalu narit perau nya belubah-lubah ngagai lubok ba kaki penai sida iya muak ari ili. Sereta sida datai ba pala lubok nya dia nibung lalu ngasuh bala sida ke enggau ngagai pala lubok nya lalu ngetanka perau. Iya mai lansam ubal enggau ayum nanggung labi nya ari perau lalu muai ngagai lubok. Sida empat pan lalu bebagi tubuh dua iku ari sepiak, dua iku ari sepiak. Semua orang bukai sama jenuh bediri ba kerangan bepala lubok nya tadi. Baka ke udah mega, lelabi nya sigi lalu enda engkebut, enda ngelaban. Tang baka ke udah mati lelabi nya. Udah jari sida iya empat bulih magang ba kaki enggau kapir rabi nya tadi nya baru Lansam lalu ngitung mai sida iya sama sereta nanggung rabi nya. Bah udah sedia kitai? Pia ku iya nanya sida tiga. Udah. Pia ku sida tiga nyaut. Ti pia sama sereta meh kitai empat, ku Lansam. Satu, dua, tiga, ku iya. Sida sebuat pan lalu sama sereta nanggung labi nya ari dalam perau. Peda te baka ke enda, tang lempung amat ditanggung sida empat nya lalu dileka ke sida ba tengah lubok nya tadi. Laluh piring tadi lalu dibuai sida iya ba ai nya begulai enggau labi nya tadi. Nya tu baka nuan tu diberi kami lebuh nuan pulai ngagai menua Nokin. Pia ku Lansam agi besampi lebuh ke ngelepaska labi nya tadi. Udah ke dilengka ke sida ba lubok nya tadi lelabi nya pen lalu nyemerai bepusin bepusin semak sida iya dia. Iya enda lalu nenggelam kediri deh. Kekadang iya nya tadi nyungap mega baka ke merening sida ke begempuru ba uhh pala lubok nya tadi. Iya nya alai ni nagih belala kita ninga nya tadi tang taja pia anang achau ba. Tusun ti ke 137 nya ila kita ninga ke jerita tu ke ujung agi nih. Nya alai nangka tu uhh aku musi ke kita jerita tu ke sekali tu ba tusun ti ke 136. Muput dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas. Rumah panjai kitai.